Royal küll nii kõva mees, et olen kõigist teistest parem sirge jagu ees. Kedagi ei lase endast mööda joosta mitte, tal valen jala ette või sillalt lükkan vette. Nii kõva jooksu asja pole ennem kuskil nähtud, et juba enne starti pauku raja peal on kähmnud. Kui higi pahel punetamas on rivali veri, siis jalg mul hulga kiiremini raja murul kerib. Esimesel kilomeetril kõige suurem tähtsus, siis taipab vastane, et olen oma moodi nähtus. Suruniga mehe julmad nägu pidi mulda, kes proovib möödumisega mult röövida mu kulda. Üle jään distantsil ainult hoian positsiooni, välgutan siis ilmikalda adidressi jooni. Enamasti siis ei julge keegi mööda minna enne viimast kilomeetrit, aga aega on veel sinna. See viimne kilomeeter, kus diktorite ülistustest paks on kogu eeter. Kui kaamerate välgud võiks olümpiatule läita, siis tahaksid ka mõkud minu selja taga võita. Siis peab valvas olema ja selja taha vaatan, ega liialt lähedale pole roninud mõni saatan. Küünanud käib ribides, kui keegi liialt ligi, teise lükkan põrsasse ja lauvan pühin higi. Sööstan siis ma finississe nagu Erki Nool, olen teleuudistesse loodud nagu Robert Rool. Tõstan käed ja lasen fännikarjal ennast ära kanda, luvan kõigil austajatel ennast mulle anda. Siiski ma veel selleks päevad lõpetanud pole, pedestal näeb tühjalt välja ikka ilgelt kole. Ronin selle tippuma kui Everesti manu, nõuan oma kulla välja, seda ma ei palu.